Thixo mdala woxolo nomthandi wenkoliswano, ukuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokwazi wena. Wena unkonzo yokukhululeko kanye. Uzosilwele thina zicaka zakho esilulamileyo kuko konke ukulwa kweentaba zethu. Sesithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje. Singoyika amandla kuba sobabe impi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Nkosi owethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade, osilondolozileyo kwada kwasa ngale mini yanamhla, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, usiphe Nkosi yam uba ngale mini singawesonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini, sithi zonke izinto zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, sesimana senze okulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Thixo onamandla onke, mthombo wako konke ukulunga, singolulama sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi amaphakathi nazo zonke iinkosi ijaji zeli lizwe, imantyi, Thixo olungileyo, ubatshutshise, Thixo wethu namandla, nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise Nkosi ngofefe lwakho lwasezulwini, bamse kuko konke okulungileyo ukuthi bangenise bukumkanini bakho bungunaphakade ngenxa yakho Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Thixo namandla onke ongunaphakade, kuphela ukuthi kwenziwe imimangaliso emikhulu, hlisela bonke befundisi, abavangeli, onoBhayibhile, abashumayeli, nabo bonke abaphakamisa ivangeli yakho, nakuwo konke amabandla abawaphetheyo, bapha umoya wokuphilisa ufefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise Nkosi yam, bakholise wena, bakukholise Thixo ngokwenene, mani bahlisele umbethe wentsikelelo yakho. Yenza Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Amen. Ubazise Nkosi yam iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo. Lwazise Thixo kuzo zonke iintlanga. Singokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele. Akumbi le kule ndawo. Akumbi Thixo le idibene kule ndawo. Ekulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa. Ize ikhokelwe iphathe ngumoya wakho olungileyo bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokelele endleleni inyaniso. Babambe inkolo ngantliziyo nye. Ebambisene Nkosi yam ngoxolo behleli ngokulungileyo. Ndigqibeleni sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yesu wabo bonke. Bandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Ngakumbi kwabo bafuna ukuba sibathandazele. Siyacela Nkosi yam babonwabise basize ekusweleni kwabo. Bapha intsikelelo esikeleleka kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Thixo namandla onke bathe ngexesha wasekufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa kwakuya kwakuhlangana ababini nokuba bathathu Nkosi yam egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi yam njengokunqona nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengoba kusifanele. Siphe Nkosi yam kweli lizwe esiphila kulo ukuba siyazi inyaniso yakho. Siphe Nkosi kwilizwe eliza kubakho ilizwe osithembise lona ubomi obungunaphakade. Bye.